Hello, check. Hello, check. Hello, check. Check. Test. Monitoring. Hello, check. Hey, check. One, two, check. Hello, check. Test. Hey, check. এইটো হ'ব, ওপৰৰ পৰা লোৱা আছে তো। হা? নাই, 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 একো নাই, মোৰ নিজে তাতে একো লগা নাই। মোৰ ইয়াত একো লগা নাই। baji na ase halogen ekta bi. Hello, hello, hello. Chingmei lamling-e folk fusion lan ngoh kema, hatüo te report ne mengkei jame. Kahta ja jiyapoi hatüo te jame report ne mengkei. Folk fusion. Numan-e khung ngoh kema, hatüo amphitheater te jame report ne mengkei. Drug in the veins, hard to stop like a runaway train. Look around, but there's nobody. Hello, hello, hello. Good evening, everyone. Happy Aoleng. Highlight the order of the program. Aoleng Hongli Wongcham. Aoleng Extravaganza Night, date 5 April 2025, time 5 p.m., venue Konyak Heritage Complex. Special guest, Sri K. Konyam Konyak, Hornbill Advisor, Treasury and Accounts, Art and Culture, Government of Nagaland. Lighting of bonfire by special guest, invocation, Sri Ahat Pastor, Papong Fellowship, KBCM. Welcome address, Mr. Temwang, President, KSU. Now, I would like to request Pastor to invoke God's presence in our midst. Teman phei yoppu hipak yaipu Kahwang ngao ja hatüo ke inang. Numan kahtoknyu wangngai, kahtang me ngohpu chingnyu ja jaopu yok. Moto mong me anglak jingne kahta wantik yepa. Hüyangpoi wantik yongching me hüyange nok me ngohpu kahta lili te tilak jingne angnang. Hatüo kih-e kahta shishao me numan wangngai tilak yang. Hatüo Kahwang ngao, tüo teman yop kening. Üjao shinga yin Kahwang Üpa. Nangte yelakpa minyong phapu ye tüopa anpong hipak ümei, moiman-e pha tamnang jingne. Konyak apu üpalan-e, juit wansem me, wangpeng ülang üla jaileipu ne, semelam hi taiha leiha tai me, nangte ngaopu ne yah peipu Konyak Aoleng. Üjao pa yin Kahwang April 1 to 6 mong me, Konyak Aoleng taitem chingnyu chingha me, yoiyoi phei shupu nyih me yah shoyange. Üküm ne hatüo Mon Town jila me, Konyak hotan me, tenyih yashan yale yongpu taitem üyong ja linge showa, nange moiman-e paotik angyangki. Tiya Aoleng ükümpa taitem, chinlalan-e, hüyange kahtalan-e, nang me, nange phapu hinghao. Yoiyoi yaphan ngohpu hinghao Aoleng min me. Lokhaleiye, po tange semelam bi haolak jingne hatüopa nyoijing me jeme ngohnang. Sa me wange nang min me ta ngao lingjon taiwante. Toishao manshao manshao hatüopa nyoijing me nang wangdang shongpalan yome ikei. Waiwang, juwan, she nange paotik ya. Hüyange kahtalante, juteih ümeang ünu kahshih lo lam pein tatam kei. Hüyange hatüopa taitem me, Konyak Aoleng yepenlakpa ne. Yoi me ngohpu hinghao, lokhaleipu, semelam bi haopu üshei phei nang omyange. Moimanpu taitem üyong ja ne meange tamphao she. Taitem lili ükongwange taipa hatüopa nyoijing teman üyin, taitem nang yaksa te phane phei. Nazareth Jesu min me yoppoi, tüolan sheopa ne monge yao. Amen. Thank you, Pastor. Nang üyin te yelakpa Kahwang moiman pha. The next we have welcome address, Mr. Temwang, President KSU. Now I would like to give time to our President KSU for welcome address. Good evening. An Panmei Konyak. First of all, a very happy Aoleang to each and every one of you from the office of Konyak Students Union. Moilan-e jailak jingne ngao-a nyate ngaolak. Konyak Aoleang me Konyak ngao ye ngaopa hangne mi ngao me hangne ngao pei she yetailak hangjingne. Ülao kahtalan toman phei jem ngohnang tüokhei ma ngao-a nyate ngaolak. Sob bi jama hoi kena thaka nimite kotha toh mix kuri kena kobo, etu ke misunderstand kuribole nimite etu first janai dia ase. Issue pa ma, toman Konyak kahtalan, hatüo me ocean jem ngoiya pei, moilan yoi nyoi ngoh shemei pa ma hone ngangkei, toman-e, yonge, shangyake, temedai, hatüo taitam shemei wa, shemei yao mama, yahlak jingne she, hüke ngangnang, tüowante, kahta shija shinyi kaiye, hatüo taitam shemengpu ne meng kema, toman, üphei mo, tüo yepepa ngohlak, mi-e, sha te ngoi she, toman jat-a, manjong-e. Shao tokphei me hipak ütan-a ngohlak-e she i tailak. Tüokhei ma, nang ja jingne, jatnyu men yemenglak jingne okposition kan tengkei. Issue pa ma, information ke-e, hatüo neipu me, Forest Department lan-e, hatüo, piphao shomyang ngohnang tüote, nyipen ühing shaongyang ngohnang, hatüowa dustbin yeje ja, tüokhei ma, hatüo te mak tawen shi, hatüo department lan-e, yong meipu jupeng, pheiwanpu jupeng hanyang angpu tüo, toman kahtalan-e dustbin yang ma she tüote bottle, haying mak üne, iphao shoksha tüote shaoyang ngohnang ki she inang tüokhei ma, chingmei lam nange, hatüo, hüke tawen kei she tüo itamnang. Ilakpa, mongmeiye, minyongpu ngao hüke inang. Tenyih, yonge shange, hatüo taitam menyih, tenyih she hüke, ya shoyapoi toman-e, nyikpu ke, toman phei, yinjengpa opa. Nang, nanpha oklak ji ya she iwante, nange, mongmei she, tomante, nanphapu te, yong mongmei yahnang, hatüo ke, toman jilalan, hanghepa, tiapu Aoleang min me, shemei lam phei, toman shinge local leipu ma, po tangpu ma, mi phei jamlak jingne hangke, temya phei hatüo lili, tenyihpu Aoleang min ma hatüo haone she wante nang-o hatüo ma part ja peilak te monge yahpu te, mongmei yahpu ngao wangne itamnang. Aro, yate kiman jun ahi kena ase, ami khan Aoleang laga naam te, ami khan dibole eku bi nai hoile bi, ami khan la presence karne ami khan khushi pai kena loa laga kotha janai di ase, specially to the TAFMA team, all the way from Kohima. Thank you for everything. Thank you for the sponsorship and ami khan la collaboration nimite itu program toh ekdam bhal pa jabole parise. Our chairman sir, aro PD, apni duijon para loi kena artist khan kiman jon loi kena enaka sacrifice kurina ami khan laga jaga te aha karne ami khan bishi khushi pai kena loa laga kotha janai di ase. Aro kiman jon bahar para itu Aoleang celebrate kuribole, itu Aoleang witness kuribole ahi kena ase. Konyak Students Union, Konyak Union and Konyak Nyubu Sheko Khong laga naam para apni khan te bi welcome kuri loa laga kotha janai di ase. Ane, hatüo ma, aoyin aoshin-e part jalak jingne sha peiyang ngoiya pei. Moilan te mongmei yahnang, toman-e pha yelak hango yenang hüyangpoi, numan jing talent, mi kahtoknyu te hao tamlak, mi jat mili phei weilak jingne, mi phei jam jam she kemlak jingne, toman mo hatüo kihpu ngohnang jao she hao tamlak jingne, numan teme ta peipu te mongmei yahpu te ngao itamnang, nyeine, toman phei tia hatüo ma TAFMA lan peiyang ngohnang, hatüo TAFMA lan shishao ma, numan jing talent, numan üngwüng, numan po tangpu meipu tao hao tam kema, nyih japa, numan tao nyo ülaopa level me hatüo kih-e promote ne menge tamlak jingne she toman hatüo kih-e shangnyakpu pei nyi kong ngohnang, menyih ongnyih she, hatpa tam shao te toman-e sports meet organize mengyangki, hatüo me winner team te tia hatüo me chance phanang, tüokih-e ünyo platform me kepha tamlak jingne she, hatüo me tia aohi shemei she hao ya pei, hatüolan te ünyo ngoikülak hipak mo toman-e ülao nyoijing me Konyak represent ne menge, hatüo kih-e tailak jingne numan te hüke tamnang she inang. Aro, yate ahi kena thaka khan, guest khan, sob ke ami khan welcome kuri kena, aro sob ke aha la naam para ekta saman toh dibole mon jai ase hoile bi, ami khan sob ke ekelote mati kena dibole naparibo, itu nimite ami khan time consuming itu nohobole nimite ekjon duijon te naam matibo, itu time te ami khan nijor laga seat te ekbar khara kuri dibi koi kena, ami sha taowe presentation phalak jingne she, menyih kwante numan shooting ma ja me yong kei she, jaine tamnang. Teman phei Pa J Kongam, K Kongam Konyak, Honorable Advisor, nang shooting me jame yongkei. Next, Techa Meros, Chairman, DAFMA. Sir. Next, we have Sir Hovi Thao, Project Director, DAFMA. Next, we have Music Director, DAFMA. Music Director. Üne, teman phei Pa J Manpon, Honorable Advisors. Üne, sha temante toiwange yoppe tampupa Pastor nang shooting me jam yongkei. Mongmei yanang, moilan te pao tei shipu, tiangpoi hipak te khangpu khei, üne phalak ne ngoh kema, üne hipak yayang pha ma. Konyak jatnyu Kahwang yelakpa moimanpa, phushoi. Yelakpa, sha hatüo me ngohpu yin jengpa, woiyang phei teman moilan hatüo mei te laiyange shuta, hangne hatüo perform ne meng wante teman hatang me leipu yemeilak kei. Yate opor te kiman jon ase, niche te jai kena ami khan sob bi niche para sabo, kile koile toh yate perform kura time te ami khan opor para saile bhal nohobo. Hello. Anmei Konyak. Happy Aoleang. Mongmei taiya. Are you excited? Okay. So, we'll start with our extravaganza. First, üwangne teman phei Folk Fusion khong-e special presentation ja phalak. Tüoyang phei me teman phei tiapu yinjengpa kaiye, i jing hengpu ngao jia, mongmeipu ngao jia, tao ngaolak ngohnang. Tüokhei üwangne Folk Fusion khong te hipak yape tamnang. The stage is yours, Folk Fusion. Check. Hello, check. Hello, one, two. Check. Hello, check. Check. Hello, hello, check. Test. Check. Hello, hello, test. Hello, check. Hello, hello. Thank you so much, Folk Fusion, for this electrifying performance that you have performed tonight. Sa teman phei, i shepupa ne, tiapu yinjengpa, Pajai K. Kongam Konyak, Honorable Advisor, Treasury and Accounts, Art and Culture, Government of Nagaland, i kaiye, Hanghipa teman Konyak tangshimlan te ngaolak ngoiya pei ite hipak yap tamnang. Sir, the stage is all yours. Mister Chairman, President Konyak Student Union and his team, KU, KNSK, especially Tamma friends, ladies and gentlemen. Now I am going to speak in Konyak language. So, those who are not understand Konyak language, kindly bear with me. Konyak naoshilan. Tenyih hatüo heritage jang-a mapu kahta ngao tepu. Hatüo jang yengaolak hüyangpoi Aoliang te leppu hanghe shi, Aoliang-a hangai, hatüo jang ha ikening. Hangne tenyih Aoliang ne jim. Aoliang jang-o o ye. Muang wangshong-o ma i tepu. Hüyangpoi Aoliang ne muang naha ne ngohpu naoya ha naoshi ha, tening lungmei ne meng-e participant ne meng peang. Tüokhei Aoliang jang-a ikhan ilak, shingkhan shinglak. Yate meaning of Aoliang. Hatüowa ja juwan ite shempu. Ja wangpeng üla jingne moiman yupu. Lim shepupa lokhei laipu. Etu Aoliang laga meaning tu ekta tu ase calendar. Notun san, purana san la calendar ekta ase. Dusra ase, notun kheti te blessing manga. Dusra ekta ase, dancing and singing. Etu kile kheti te blessing mangi koile to, ajikali nisina etu CPI store rice ki ki aku supply nai, khali kheti logote depend kuri kena thaka homoite baba baji khan fruit dibo karne etu blessing manga laga ase. Juwan it pua hanghe shi sheng ma, Konyak wanglam me lipu lan phei-a Aoliang me yannang. Muangpu wangpeng me lipu hüyange teningpu wangpeng-o January, February, March te ngoipu mong me lipu lan phei-a teningpu Aoliang me yannang. Üne Aoliang phei me lipu lan phei-a, yimpu phei-a ngaiwangpu wangpeng me nakshih yanlak. Tüokhei every Aoliang, yimpu lan phei yanpu yoiyoi noksa, taitim, yo phei khimpu hipak yanang. Ünyo, naoshilan, pan te ongnang. Pan te ongpu-a, Aoliang hipak me ongnang. Jan shongpulan-a, 15, 16 years me, pan te ongnang. Jan khaipu, jan shonpulan-a, 17, 18, 19, 19 years ngoiye ngohyange pan te ongnang. Hüwante nyi yahnang. No. Hatüo pan te manong manong-a, i naopu yang kemnang, ya pumkeng me kemnang. Sha ki ya jan khaipulan, jan shongpulan, up to 19 years. Apu palan-a, hüke pan te ong, tüo pan te ong shaoshao ma, tüo nyi yahpu, pha yahpu shaoshao ma, ükeng me ngohpu. Naopu nyi jengpa he, happen ne, nyiha ne she, naoyhalan-o, naoshelan-o hüke ngoh peipu. Tüo 1971. Üte nyupu wangpeng 10 me wong me, pan te ongpupa ja tüo. Hatüo lipulan phei yanpu ja, pan te ongpu i. Hatüo ju it wan shempu. Hüyange hatüowa calendar ja ne mengnang. Aoleng shaoshaopu-a mowangpu ne menglak. Aoleng pheipu-a teningpu ne menglak. Shawan-e calendar jon tüopu te December me wangpeng ülang shopyang, January talik 1 me wange wangpeng üla ne mengnang. Hüyangpoi apu apalan jingne, hatüo Aoleng shao-a wangpeng ülang, Aoleng phei-a wangpeng üla. Tüokhei taowa, toman Konyak jingne, Aoleng-a, wangpeng ülang üla jingne calendar ja ne mengnang she tao shingne tamnang. Moiman yupu. Hatüo wangwan-a hanghe shi. No, hatüowa weng jayang. Weng phek ke ngaipu hatüo ja akpu yang. Wangwan-a akpu weng kihpu, ülao weng ma haja haja phao me ngohnang. Hüyangpoi hatüowa khushi khushi. Han no tannang, shengshao no yahnang, jampa jampa no, ishipu hangohnang ite. Hüyangpoi aope minute khonta me wange, wangwan-e ja she hatüo weng jon yahpei, hatüo wangwan te jamloi ishinang. Hatüo wangwan te jamloi yileonang. Iya important toi jane jonnang. Hatüo wangwan-a kahta yakke lingpu statue ja. Hüyangpoi lokpu sentence, meaning khongkümpu me, wangwannyu, moiman tüohpha. Tening yupu wümnyu me moiman tüohpha shenang. No. Te wangwan-a iya weng ja hei. Iya hangmoi hangman phalak no. Hüyangpoi kahta-e, ishi tüohpu te, kahta-e ling tüohpu te, hatüo wangwan-e akpu weng ja, yonge important ne meng ngainang. Lokpu lok me, wangwannyu, nang peng nang lek yei tüohpha yimnyu me shinang, weng me hanghi penglak, hanghi leklak, hüyangpoi kahta-e, ishi tüohpu te, important ne meng tüohpu te, hatüo te jamloi ishinang. Hüyange, hatüo yimnyu, tening yupu yimnyu me, tailak hangshin ngoh khongküm tai sho tepu. Shailak hanghi ngoh khongküm shai sho tepu. Aoleng phei me tailak hangohnang. Shailak-o hangohnang. June üküm hei, July üwang yikhao me tailak longpheng ja hei. Tüotok ta, tailak shailak yimnyu me tailak shailak khongküm tai shai küm tepu, shaji yimnyu me taiyang phei, shaiyang phei tang me, moiman yahkei-o she. Kahwang te, wangwan min yahyange, yo phei khümpu Aoleng üjao she, hatüo jaine tamnang. Lim shepu me, local aipu, sha, nao nao shilan tenang, local aipu te woili ye ye tailak, shing ne nganglak. Sha ching hei ching me, puyonglan, piyonglan, Aoleng wante, lok hei leipu, lok manpu kahta ma ngohnang. Hatüolante, nyüopha sheyange, nyanne-o angyange, hatüo lok leipu-a, Aoleng lok leipu-a, nyüo ne ngangke me meilak. Hangne, hatüo culture te teman woili ye tailak. Aoleng wante lok leipu shahana ji. Nangte exam ütam me, pulok ja lok tüoh sho tongnok. Nange nyan shangpu me, yong mei nyan shang yahpoi. Nangte lok tüoh she nyingpu pulok, yelok-o okpu ne meng ma, nanga fail ne menglak. No. University me, nangte pulok ja lok tüoh hu she inok. Hüwante, similam phi me, ülaolan me yong meiye nyanshang yahpoi, ling yahpoi, nange pulok yelok okpu ne meng ma, nang fail ne meng nok, no. Sha, English ngaopa hei nyüo tüopu te hei manlak yang payang. Hindi yo champa champa ülao jatlan ngao-o nyüo tüo kema hei man kelak. Hüyangpoi, nang college me ngohpu naoya ja, naoshi ja, hatüo Konyak lok man man she ilak-a, hatüowa lanshe ye-ongpu, yemeilak ngao ja ne menglak. Konyak lok man man, Konyak ngao man man she ipu ne meng ma, aope manlak. Tüokhei, nai nai shilan te inang, lok culture, hatüowa important ne meng tüo, hüyange hatüo Aoleang wan sha te ji, shemin lam phe me, nange lok leipu manyang ngohpu ne meng ma, nang jingno, society jingno, yonge meilak. Hüyange, toman Konyak me yemeipu ja ngohnangpu. Yemeipu hanghe she she kema, tenyih-a lok hao, tenyih-a hüke hao she wante, wao tainangpu. Te waolak toi na aji. Ülaopa waolak toi tepa ye wao. Hüyangpoi lok hei leilak tepa waopu-o, kahta tam ngohnang ja. Tüokhei lok hei leipu-o, education ja. Life me, yin me, hatüo-o shingpu ja she. Jilalan-e hatüo te yange lok hei leipu culture, hatüowa important ne meng ha-o she. Sha lok hei leilaklan-a, tao ngai ipu te, yonge mong mengyang ngohnang. Tüokhei iman te hipak phapu ne, shokono halan ngaonang. Thank you. Thank you, sir. Minyong phanang, sir, nang kaiye Konyak wangwan Aoleang jeng me Konyak jinlalan te nyüo lei tampu te, üne Kahwange yelakpe nang üyin te moiman shi. Üne hatüo me chingmei lam linge shingne tampu ngao ja, mi kahta-o ngohpu khei, Konyak ngao me ngao kening. Hatüo tiapu hatüo extravaganza night te Hongli-e pone ya peipu teman Konyak naoshe naoyalan, chingmei lam linge unnecessary comments ne ta mengkei, mi-e teman jathei li te nyi-e tailak khei me, decorum, discipline maintain ne mengkei she yoppe topu hatüo Konyak Students' Union mepu hatüo ngao ja jaine tamnang. Next, teman phei female voice kaiye yeong meipu performance ja phalak ngohnang. So we give time to the female voice. The stage is all yours. Hello, test. Hello. Hello, hello. Hello, check. Test. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello. जाने यार, ना जाने यार, दिल ना जाने यार, ना जाने यार, दिल ना जाने यार, ना जाने यार, दिल ना जाने यार, ना जाने यार, दिल। बातें, बातों में शाम हुई रातें, ख्वाबों के नाम हुए तारे रहे। आंखें, आंखें ये भोली भोली बोली, बोली ये कैसे बोली बैठे, दोनों सुनती रहे। ये चलती हवाएं ले जाए कहाँ, कि एक दूजे के जाने बिना, जब दो दिलों की हुई यारियाँ। दिल ना जाने यार, ना जाने यार, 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 दिल। गल्लां तेरी मिट्ठियां मैं सारी रात सुनदा जाऊं, नजर ना लग जाए प्यार सारे जग से छुपाऊं। गल्लां तेरी मिट्ठियां मैं सारी रात सुनदा जाऊं, नजर ना लग जाए प्यार सारे जग से छुपाऊं। ये चलती हवाएं ले जाए कहाँ, कि एक दूजे के जाने बिना, जब दो दिलों की हुई यारियाँ। दिल ना जाने यार, ना जाने यार, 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 दिल। Hello, hello, तू फ्लोर पे जब है आई, yellow, yellow, पर सॉलिड मस्ती जाई। हेलो, हेलो, तू मचे धूम न लगाई, yellow, yellow, control करो मेरे भाई। इल्ला दे चलदी, तुक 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 करदी, मेकअप तू कर दिया। अंग्रेजी पढ़दी, खिट पिट तू करे, जिम में कोई न सट विक्टोरिया। तू कंडी बिग बैंड दी, पूरा लंदन धमकदा। ओ चंदू नच बैंड दी, पूरा लंदन। में आई है, मैंने मरोड़ा तो लगती मलाई है, बिजलिया तेरी बेताबी हो गई, दिल की अरमान में बेहिसाबी हो गई। बलम पिचकारी जो तूने मुझे मारी, तो सीधी सादी छोरी शराबी हो गई। जींस पहन के जो तूने मारा ठुमका, तो लड्डू पड़ोसन की भाभी हो गई। जोश में नाचती रंगीन शाम है, बिन पिए झूमता है समा। होश का अब यहाँ बोलो क्या काम है, तेज है धड़कने दिल जवां। यूं ही रहना, ठीक रहना, और कहना है खुल के कहो। It's the time to disco. It's the time to disco. कौन ले देखो किसको। It's the time to disco. बीता है सेन्योरिता, हर पल तूने है दिल जीता, बस इतनी सी तो बात है। No devia la mirada, quiere castigarme. मुझको बाहों में तुम घेरो, समझी ना सेन्योरिता, चाहत के दो पल भी मिल पाए, दुनिया में ये भी कम है क्या? दो पल को तो आओ हो जाए, भूले हम होता हम है क्या सेन्योरिता? सुनो सुनो सेन्योरिता, कहते हैं हम क्या? Thank you. Mongmeiya Konyak. Are you having a good time? Okay, so we have many more exciting songs and dances to come. But now, I give time to Sir Theja Mero, Chairman TAFMA, to take the stage and say a word of encouragement and your greetings to the people of Mon. Good evening. Well, so good to see all of you tonight in such a large number. I apologize for disturbing the dance and the excitement, but I'll guarantee this, I will not take too much of your time. But I bring greetings from the Task Force for Music and Arts and the entire music fraternity of Nagaland, and bring greetings, the Aoleang greetings to all our brothers and sisters in beautiful Mon. I arrived here last night, and till now, every minute has been memorable. Thank you for giving us a wonderful Aoleang experience, and thank you for the warm hospitality and the beautiful gifts which we are going home with tonight. Thank you very much. Most respected Kongam Konyak, sir, advisor to the Government of Nagaland, Art and Culture, Manpon Konyak, Shri Manpon Konyak, MLA, President of the Konyak Student Union. It is my pleasure and honor to be with you, and thank you for giving me this wonderful opportunity to address this beautiful crowd. The Konyak Cultural Complex is not just a pride for the Konyaks, but for entire Nagaland and for every Naga. Now we have another place to invite people to tell people to come to experience the culture of Nagaland. I work with hundreds of musicians from across Nagaland. And let me tell you, from deep down inside my heart, artists from Mon and Konyaks are among my favorite artists to work with. So give them a big hand, please. The fusion songs and the Hindi songs that were sung just now were just mind-blowing. Give them another hand, please. Thank you so much for that beautiful music. In the past, I've had the privilege to work with your band, your musicians from here, the East Story. How many of you know them? The East Story, we had the privilege of traveling to Bangkok some years back to perform at the Northeast Music Festival. Do you know another artist called Pang Mei? Hang Long, they were also part of that team. Excellent singers. And there's another beautiful dancer from Kohima called Ethel Konyak. I'm sure you know her very well. She went to Italy to represent Nagaland last year. So we are, you know, you have beautiful singers and dancers, and I'm just so proud of them. Another boy from here, another gentleman, young and very handsome, Young Man. He is here tonight with the Nagaland Collective, and he'll be performing in just few minutes to you right after I talk. There's another band called the 5 Minutes Band. All of you know them. They also are among my favorite acts from Nagaland, and we have worked in many occasions at the Hornbill and also the Chief Minister's programs. So Mon, you are producing some of the best musicians. I'm proud of you. Keep up the good work, and I look forward to working with many more of you in the days to come. Let me share some good news that Nagaland is achieving at the international standard. If you have been following the papers last year, the Nagaland Madrigal Choir brought home two gold medals from the World Choir Games. Isn't that exciting? Nagaland is winning medals at the world stage. How many of you know the band Trance Effect? Many of you will. They went to the final of the Gwangju Busking Festival in South Korea just a few months back. And we are all very proud of them. Some of you also will know that another singer called Abdon Mech. How many of you? You want to hear a good news? Abdon Mech from Nagaland has just been selected to represent India at the Songwriters Conclave in Hungary next month. So these are all great news that are happening across Nagaland and for Naga artists, and we are very grateful, especially to our Honorable Chief Minister, under whose vision, under whose dynamic vision we move and we execute all his plans. And in the days to come, I look forward to promoting many, many more artists from our Mon town. Continue the good work, keep singing. It is a good time to be a musician in this big country of India with 1.5 billion people. I can go on and on, but I know tonight is a night for music, but I will stop right there. God bless you. Thank you for welcoming us to the Aoleang Festival, and I hope to see all of you again very soon. I'm looking forward to all the music tonight. God bless. Thank you so much, sir, for your graceful and wonderful comments to the artists of the Konyak. And we thank you for being here to witness this wonderful celebration of Aoleang. May you continue to encourage the youth of the Nagas as a whole and Konyak in particular in the days to come. Thank you so much for your contribution towards our people, and may you please continue to help and contribute to our people in the days to come as well. Next, we have a very exciting performance from Nagaland Collective from team of TAFMA. Now the stage is all yours. Test, hello. Never say it's over if I'm breathing. Racing to the moonlight and I'm speeding. Headed to the stars, ready to go far. I'm start walking. I'll never say it's over if I'm breathing. Racing to the moonlight and I'm speeding. Headed to the stars, ready to go far. I'm start walking. On a mission to get high up, I know that I'ma die. Reaching for a life that I don't really need at all. Never listen to replies, learn a lesson from the wise. You should never take advice. advice from somebody that didn't try. They say I wouldn't make it out alive. They told me I would never see the rise. Why I gotta do it every time? Gotta watch 'em bleed too. I'll never say it's over if I'm breathing. Racing to the moonlight and I'm speeding. I'm headed to the stars, ready to go far. I'ma start walking. Never say it's over if I'm breathing. Racing to the moonlight and I'm speeding. I'm headed to the stars, ready to go far. I'ma start walking. That's why I gotta do it all the time. Never say it's over if I'm breathing. Racing to the moonlight and I'm speeding. I'm headed to the stars, ready to go far. I'ma start walking. Happy Aoleang! We are Nagaland Collectives, and this song is about our moment, about standing together. Are you ready? This is now or never. Dream about the things we love. Yeah, it's been on my mind for quite some time now. We've been waiting in the shadows. Come and hold my hand, let's take a stand. We're gonna shake it, gonna make it. I'm ready to take over. World is mine as I get older. Like a boulder, I will take it. Come and hold my hand, let's take a stand. We're gonna shake it, gonna make it. It's now or never. Do you feel the pressure? It's now or never. We just have to do it right. It's now or never. Let's treasure this moment. It's now or never. Now or never. Got a lot to live. Losing time to get. We gotta come together. Come and hold my hand, let's take a stand. We're gonna shake it, gonna make it. Ready to take over. The world is mine as I get older. Like a boulder, I will take it. Come and hold my hand, let's take a stand. We're gonna shake it, gonna make it. Now or never. Do you feel the pressure? It's now or never. We just have to do it right. It's now or never. Let's treasure this moment. It's now or never. Now or never. This is my moment, this is my grind, this I'm golden, living my life, I'm gonna own it. You can't stop me shine when I'm going. Every day you pass in the blink of an eye. Everybody's best when we live or we die. Gotta hold on to the things that matter. We only live once, it's now or never, now or never. It's now or never. Do you feel the pressure? It's now or never. We just have to do it right. It's now or never. Let's treasure this moment. It's now or never. Now or never. Ladies and gents, this is the moment you've waited for. Buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running after. It's only this moment, don't care what comes after. Your fever dreams, can't you see it getting closer? Just surrender 'cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's blood in open. It's a preacher in a pulpit in your blind devotion. It's something breaking at the brink of every wall. It's all in all that you know. Tell me, do you wanna go? Where the summer in all color lights, where the runaways are running the night. Impossible coming true, taking over you. This is the greatest show. And the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. This is the greatest show. From now on, these eyes won't be blinded by the lights. From now on, what's waited till tomorrow starts tonight? It starts tonight. Let this moment in me start like an anthem in my heart. From now on, from now on, from now on. And we will come back home, and we will come back home, oh yeah. And we will come back home, and we will come back home, home again. And we will come back home, and we will come back home, home again. We're taking control right now. There's no denying that we're born to rule. Here I am right now, riding right with the rhythm of the beat. Can't stop my feet from dancing. I'm riding at the speed of light. Don't hold me back, but you had some bulletproof. I'm rising above the average. I wanna be somebody. Don't hold me back with your words, I'm bulletproof. Turn the music up, music playing in the background. Feeling like a superstar. In this game we grind. Turn the music up, music playing in the background. Feeling like a superstar. Let the dreams begin. Now I ain't got so much to say. Got a lot in my mind. Ain't no moment that can break us away. In the silence, our intentions clear. No words can express. Ain't no sunshine always going away. From dancing, I'm riding at the speed of light. Don't hold me back with your words, I'm bulletproof. I'm rising above the average. I wanna be somebody. Don't hold me back with your words, I'm bulletproof. Turn the music up, music playing in the background. Feeling like a superstar. In this game we grind. Turn the music up, music playing in the background. Feeling like a superstar. Let the dreams begin. If there's somebody, tell 'em I'm ready. I can do things that they couldn't never. They'll keep on hurting, but I'm not waiting. I'm the one that they record. Turn the music up, music playing in the background. Feeling like a superstar. In this game we grind. Turn the music up, music playing in the background. Feeling like a superstar. Let the dreams begin. Let the dreams begin. Dhamaka hunibole mon ase? Wow. Acha. Next we have Mr. Gabriel Longsu. The stage is all yours, brother Gabriel. Chutu hoile bi kara ase dei. Using this handok wala na, monglo monglo also, okay? Second wala de, right? ঠাণ্ডা লাগি আছে। হা? Aru ekো নাই, এনেই নাং লাগাই নাই, ইমান চাব যায় কিনে। উঠাব আৰু। ইমান ঠাণ্ডা। হৈ যাব। Hello, check কৰি। মই চেক কৰি দিওঁ। অলপ আগে। Sir, sir, sir. ওলাই। আমি guitar tama hongsi na. Bai ji. Check, check, thik ase, sir. Tama, tama ja. Check kan. Battery. Ko, ko cha. Nang la, nang la de. Nang la kana kai jine. Itu pe kai jo. Ki battery low ni. Test. একো নাই দেখোন। তিনিটা নিলে। এটা লাগাই দিবি। মিউট কৰি নাই, মিউট কৰি দিব। হ'ব, একো নাই, একো নাই। Good evening, everyone. Happy Aoleang. My name is Gabriel Lomongsu. Gana aro practice kora nai, hoilebi ami koribo. The title of my song is Bohemian Rhapsody. Real life, is this just fantasy? Not in a landslide, escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Anywhere the wind blows doesn't really matter to me. Mama, just kill a man, put a gun against his head, pull my trigger now, he said. Mama, life has just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, ooh, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on, as if nothing really matters. Too late. ocean's colors on your face. I leave my heart with you. Will you be forever with me? Thank you. Woohoo! Thank you so much, Little Gabriel, for your wonderful and wonderful, wonderful performance that you have performed tonight. We are so thankful that you came and performed to entertain the people of Mon. And I'm sure that our chairman, Sir Dafma, Sir Theja Mero, I am sure that you have noticed the talent of this little young boy. And we are sure that you will help in guiding and promoting his talent even in the days to come to the greater stages. Now, we have another performance, but I would like to give the mic to my co-event manager, Sister Lizu. The next we have a wonderful dancer with us tonight. Guess who? Guess who? Are you excited? She is none other than our sister Ili. Sister, you may take your stage. Don't waste your time, अब सुन लो तुम मेरी बात। कहाँ ढूंढोगे इस शहर में क्लब तुम आधी रात, जब सारी दुनिया सो जाती है, आफ्टर पार्टी हो जाती है। आफ्टर पार्टी के भी आफ्टर जो चले ये वो पार्टी है। सारी दुनिया सो जाती है, आफ्टर पार्टी हो जाती है। आफ्टर पार्टी के भी आफ्टर जो चले ये वो पार्टी है। Party with the Bhootnath, relax man. Come party with the Bhootnath, relax man. Come party with the Bhootnath, relax man. Now party with the Bhootnath, relax man. Public बुलाओ, जिसको नाचना है नचाओ, मेरे साथ शर्त लगाओ, ये करके दिखाओ, ये, फिर ये, अब ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ, चलो ये करके दिखाओ। कितने आदमी थे? सरदार, दो आदमी थे। वो दो थे और तुम तीन, फिर भी वापस आ गए खाली हाथ। तेरी आंखें भूल भुलैया, बातें हैं भूल भुलैया। तेरी आंखें भूल भुलैया, बातें हैं भूल भुलैया। तेरे सपनों की गलियों में you keep driving me so crazy. अब देखो छमिया, अगर अपने यार की जिंदगी चाहिए, तो जरा कुछ नाच गाना दिखा दो हमको भी। It's real. Destiny. My baby. मेरे नसीब में तू है कि नहीं, तेरे नसीब में मैं हूँ कि नहीं, मेरे नसीब में तू है कि नहीं, तेरे नसीब में मैं हूँ कि नहीं, ये हम क्या जाने, वो ही जाने, जिसने लिखा है सबका नसीब। That was wonderful. Thank you, Miss Ili Konyak. The next we have JC Taiwangshu. You may take the stage. A very good evening, everyone. I would like to specially dedicate this song to all the Konyak women. The song is called Scars You're Beautiful by Alessia Cara. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image. She prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining deeper than the eyes can find it. Maybe we're made of blind, so she tries to cover up her pain and cut our wounds away. 'Cause cover girls don't cry after their fate is met. But there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. You don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars to your beautiful. We're stars and we're beautiful. Oh, oh, oh. You don't have to change a thing. Thank you, Miss JC Taiwangsu, for your wonderful performance. May you shine more and more. The next artist we have, Miss Esther Konyak. May you take the stage, please. Check. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello. A very happy Aoleang to everybody. Are you having a good time? Aji to olop Hindi la vibe anibo de. You ready? Let's rock and let's dance like hell, yeah? Can I hear more louder than that? Are you ready? Itu kuaro. Track, please. Woo, everybody! Hey! Woo! Come on, everybody, let's do it, all right? Let's give it up together. आपके जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए, हाँ, बात बन जाए। आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए, हाँ, हाँ, बात बन जाए। फूल को बहार, बहार के चमन, दिल को दिल, बदन से बदन, हर किसी को चाहिए तन मन का मिलन। काश मुझ पर ऐसा दिल आपको भी आए। Everybody, तो बात बन जाए। हाँ, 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 बात बन जाए। आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए। हाँ, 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 बात बन जाए। Are you there with me? Woo! Come on! आप Acha. Moi ba etu koa ro, koa tum, can you feedback me? Hoi ro, kobi da apni khan de. You ready? Etu koa ro. I like that. Thank you, everyone. Acha. And the next song is, let's go to Spanish, Señorita. You ready? Come on, everybody. Hey! Pero mi vida si lo quiero y no encontré. Llega hoy, tan de repente, y he sentido toda mi vida con tu correr. ना मैं समझा, ना मैं जाना, जो भी तुमने मुझसे कहा है, señorita। मगर फिर भी ना जाने क्यों मुझे सुन के अच्छा लगा है, señorita। मुझको बहने लेना, antes que cante मुझको बाहों में तुम घेरो, समझी ना, señorita। चाहत की दो पल भी मिल पाए, दुनिया में ये भी कम है क्या? दो पल को दो आओ खो जाए, बोले हम होता गम है क्या, señorita? सुनो, सुनो, señorita, कहते हैं हम क्या? Kama budre, dar pitar, sentido vila vila brazo encontré. Y llegó hoy, tan de repente, lanza singi como la vela, señorita. निगाहों ने, निगाहों से तुमने मुझे अरमान का है, señorita। ये चाहत की, मोहब्बत की, सारी दुनिया में की जुबां है, señorita। मुझ में अब नजर ना फेरो, आओ पास तुम मेरे, मुझको बाहों में तुम घेरो, समझी ना, señorita। चाहत की दो पल भी मिल पाए, दुनिया में ये भी कम है क्या? दो पल को दो आओ खो जाए, बोले हम होता गम है क्या, señorita? सुनो, सुनो, señorita, कहते हैं हम क्या? Come on. Are you there? Maya. Enjoy the Maya. If you know the song, please sing along with me, all right? बोले हम होता गम है क्या, señorita? सुनो, सुनो, señorita, कहते हैं हम क्या? Are you having a good time, Maya? गम है क्या? दो पल को दो आओ खो जाए। बोले हम होता गम है क्या, señorita? सुनो, सुनो, señorita, कहते हैं हम क्या? Woo! Okay. Oh my Lord. Okay. Let's sing She's Gone, yeah, come on. You ready? She's gone out of my life. I was wrong, I'm to blame. I was so untrue. Can't live without her love in my life. There's just an empty space. All my dreams are lost, wasted away. Ready? Forgive me, babe. Lady, won't you save me? My heart belongs to you. Everybody, lady, can you forgive me for all I've done to you? Lady, oh lady. She's gone out of my life. Oh, she's gone. I find it so hard to go on. Really miss that girl, my love. Come back into my arms. I'm so alone. I'm begging you, I'm down on my knees. Forgive me, lady, won't you save me? My heart belongs to you. ladies and gentlemen, for enjoying the night. Bye-bye. Hello. Father's Day! Father's Day, Randai! Hongli ya, Konyak! Mongmei ya! Acha, thank you so much, Sister Esther, for the wonderful, wonderful, electrifying performance that you have performed tonight. May God continue to bless you. Acha, hatüo me shingne tampu ngao ja. Yate ekta information ase, morom pra. Ekta gari ase, AS04R 8860. Chingmei lamling ja me repark ne menglak jingne shingne tamnang. A request here, AS04R 8860. The driver of the car, may you kindly repark your car. Are you excited for the next performance, Konyak? Acha, next we have a very, very, very special performance from our counterpart, all the way from Arunachal Pradesh. Teman phei, teman jei naolan, nyai naolan, pungchao mepulan-e special request ne mengyange iman jing performance ngohnang. So I would like to request and ask the team from Pungchao, Rihanna and Joel, to kindly take the stage and give your best, all the best. Make me sweat, make me holler, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me holler, make me lose my breath, make me water. Normally, I could keep my cool, but tonight I'm running. I'ma be in a dangerous mood, can you match my timing? Telling me that you're really about it, what you're hiding. Oh, talk is cheap, so show me that you understand I like it. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take it, take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water. Hopefully, we can last all night, don't get too excited. Ooh, promise me you ain't gotta go nowhere, you can stay inside it. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take it, take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make Hello. Rehena aro Joel. Nanyi dance te jele mongmeipu. Jele mongmeipu. Acha, kem phei. Next. Pongchau Girls Dance Group am dance asang ai. May you please take the stage. The Pongchau Girls Dance Group. The stage is all yours. And put the stage on the fire. Come on. What you need, she give 10. Plant your seed, she can grow right from the leaf. You can reciprocate. I got delicious taste. You need a woman's touch in your place. Just protect her and keep her safe. Baby, worship my hips and waist. So feminine with grace. I touch your soul when you hear me say, boy, let me be your woman. Let me be your woman. Woman, woman, woman. I can be your woman. Woman, woman, woman. Let me be your woman. Woman, woman, woman. I can be your woman. Woman, woman. 이 거리 완전 난리야. 사람들 사이는 남이야. 함께하는 매 순간이 like boom, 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 boom. What up? Hey girl, 영원 같던 찰나, 운명 같은 순간, 나를 한순간 뚫고 가. 방귀처럼 넌 내 이름 불러주며 나에게로 다가와. 놀라, 순간처럼 가득 차. 너를 마주한 순간, oh my. 편하게 여기 앉아 이제 내 얘기를 들어봐. Oh, I don't care. 멀리 멀리 돌아간대도 이렇게 너의 곁에 단 한 남자가 돼줄 테니 메마른 내 입술에 너 스며들어와 나를 깨워. Time's wasting, girl. So don't wait, don't wait too long. 빛나는 것들은 많아. 그 안에 진짜를 봐봐. Call me baby, baby, call me baby. Call me baby, baby, call me baby. 널 향해 걷혀가 mama. 너 말곤 그 문을 닫아. Call me baby, baby, call me baby. Call me baby, baby, call me baby, girl. 나를 나로 존재하게 해. 내 세상은 오직 you're the one, you're the one. 빛나는 것들은 많아. 그 안에 진짜를 봐봐. Call me baby, baby, call me baby. Call me baby, baby, call me baby, girl. Una, due, say what, little Vicky, tell me how it's gonna be. Una bella, go down to the Vicky, do you wanna be with me? Do you wanna, you wanna, wanna be the one, 좀 차일리는 what you say? Do you wanna, you wanna, wanna see the thing, 좀 보이면 되게. How you make you go feel? Baby, let me reveal. 나 되게 कोई देख ले तू। अंग्रेजी में सैया कर लिया तेरे नाम का टैटू। अंग्रेजी में सैया कर लिया तेरे नाम का टैटू, मेरे देसी सैया कर लिया तेरे नाम का टैटू। इश्क insane है, you know, pure cocaine है, you know, सारा दिन पेन है, you know, oh, oh। सह के पेन भी सैया कर लिया तेरे नाम का टैटू। अंग्रेजी में सैया। काटाडू। अंग्रेजी में सैया कर लिया तेरे नाम का टैटू, मेरे देसी सैया कर लिया तेरे नाम का टैटू। Hello. Konyak. Pongjao भाई बहन का डांस कैसा लगा? बढ़िया था? अच्छा था? A very special thanks to our brothers and sisters from Pongjao. You are not Wancho, you are Konyak. We are not Konyak, we are Wancho. We are brothers. We are sisters. The only thing that makes us different is the artificial border. Do you agree with me? Do the people agree with me? Thank you so much, brothers and sisters from Pongjao, for the electrifying performances that you have performed tonight. The Konyak brothers and sisters are very thankful. May you continue to perform in the days to come as well. We are always waiting for you. Next, we have a special performance from our brother Samuel. Are you ready, Konyak? I request Brother Samuel to take the stage. The stage is all yours. And please put the stage on the fire, brother. Hello, everybody. Good evening. Good evening, my brothers and sisters. Wait. Ekelog enjoy koribo dei. English gana bi koribo, Nagamese gana bi koribo dei. Konyak gana bi koribo dei. Are you ready? Chalo, that's the vibe. And like, just a request, it's a festival time. Just let's all, any decorum olop maintain kori lobi. Tate sofa khan lagai na ase. To piche te kiman hilibo, ki ki ase, etu apni khan kiba kori lobi. Ready? Bishi dukh paise dei. Joa kali 3 days man kam kori na ahi kena. But like, aji first time, like, Heritage Complex te moikhan inaugural thakise. So, moi karne bi jatra na. Ready? Play the song, man. No matter what you are, I will always be with you. Doesn't matter what you do, girl. Ooh, girl, want you. No matter what you are, I will always be around. Can't you see it in my face, girl? You, girl, to say, nothing to see, nothing to do. If you would give me all, I would give it to you. Nothing would be, nothing would be, nothing would be. No matter where you go, I will always be with you. Doesn't matter what you do, girl. You, girl, I want you. Are you enjoying? Interesting kalan ayo la today. Look down the ugly world and be a part of it all. Nothing to say, nothing to see, nothing to do. If you would give me all, as I would give it to you, nothing would be, nothing would be, nothing would be. No matter what you are, I will always be with you. Doesn't matter what you do, girl. Ooh, girl, I want you. Ooh, girl, you, girl, I want you. Ooh, girl, you, girl, I want you. এইটো অলপ warm আপেই থাকিছে দেই। আহিব ন, আহিব ন। From the WhatsApp track. এইটো আলাগ ট্ৰেক বাজা আছে দেই, গালতি হৈছে। WhatsApp track, WhatsApp. From the WhatsApp. It's a famous Nagamese song which I've never been sung. Are you ready? It's a Nagamese song, all right? Ami laga dil kuch aise de, ekla hoise jua yesterday. Ami ki hoise, yeah, yeah, very first time. Ooh, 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 ooh. Rati hoise bisi lamba. Looking at the sky, feeling very shy. Tai jane, yeah, yeah, that I'm in love. Ooh, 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 ooh. Tai ase ami karne duniya te. Namangibo eku bi tai loge. এইটো গানা জানে না নাজানে? বেছি মানুহ জানিব, বেছি মানুহ নাজানিব। This is one of the purana ekta first Nagamese gana ena kobo de. That's my brother's gana, Mister Pilao. Moi jun la collaborate kura gana ase. Just sharing with you tonight, all right? I love it. Bhabna nai o taike, chance aibo ekdin words to say, kobo itu din that I'm in love. Ooh, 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 ooh. Rati hoise bisi lamba. Looking at the sky, feeling very shy. Tai jane, yeah, yeah, that I'm in love. Hoi hoi say, bisi lamba. Looking at the sky, feeling very shy. Tai jane, yeah, yeah, that I'm in love. Ooh, la da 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 da. That I'm in love. Etu gana huna na koile YouTube channel jai na check koribi dei. Chala, again, WhatsApp nai. So this is my Nagamese, and thank you all of you. 1 lakh views punchai dise. Let's sing it together, right? You know the song. You know the song? Sing along, come on, yeah? Rati din ghumabo napare, chehra yaad ahi thake, bisi deri hobole mon nai. Janibo moi apni laga naam. Kiman dur apni jaile bi, I'll always be loving you, girl. Yeah, I love it. Moi morom kura, jani lobi. Moi morom kura, huni lobi. Apni ke morom kura, darling, moi ase. Boyfriend, girlfriend, aji kiman rati ahina ase? Ekjon ekjon ke dedicate kuri de etu gana. Apni ke morom kura na, moi ase dei. Moi ase dei, moi tu pa nai. Moi morom kura, jani lobi, jani lobi. Moi morom kura, huni lobi, huni lobi. Apni ke morom kura, darling, moi ase. Apni ke morom kura, moi ase. Yeah, hey, hey. Mongkan moi ase na, apni ke bhal pa to. Are you loving it? Kiman manu mobile, sob manu mobile light khulibi na. Let's have fun, na? Let's create an atmosphere. Everybody. Everybody, mobile lights, come on. Chalo, I love it. So I would request our media team, like, to be captured. Everybody, are you now? So, chala na. Chala. Mobile is na. Clean na. Flashlight. Yeah. Simple, very simple. Exercise there. Exercise. Mondo, like, yeah, thank you so much. That's so beautiful. Sabito, Sabito. So beautiful. Our president, you can just look back. So beautiful. So, thanks to KU, thanks to KNSK, thanks to the convener of this, like, heritage, and thank you, like, mohan ke kiba chance dia nimite. We have been working out, mohan bi bishi dukh kurina ase. So, thank you so much for the opportunity. Aru mohan sob collectively, aji la program bhal success howa tu na, mohan sob lo, like, ekjon ekjon lo thanks to etu ekta ase de. We'll see. We'll see. Download, download it one. I'll be singing common songs, yeah? Chalo. Reverse, play from the beginning. You know this song, now everybody, we'll sing it together, okay? Yes! Woo! I love it, everybody, come on! Yes, yes, yes. Hey, Pulane, I want to see all those lights, yes! I love it, I love it. Oh, yeah, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. I love you more than I can say. One more time. Oh, yeah, yeah. I miss you every single day. Why must my life be filled with sorrow? I love you more than I can say. Sing it out, come on. Don't you know I need you so? Tell me please, I gotta know. Keep waving, come on, thank you. Do you mean to make me cry? Am I just another guy? Oh, yeah, yeah. I miss you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. I love you more than I can say. A big round of cheers for the sound system. Sound system karne ekbar clap kuri dibi. And for this media team, the LED camera khan ekbar clap kuri dibi. Please, they have been working here. Don't you know I need you so? Oh, tell me please, I gotta know. Do you mean to make me cry? Or am I just another guy? Oh, yeah, yeah. I love you more than I can say. Mobile komti ase de. Twice as much tomorrow. I love you more than I can say. I love you more than I can say. I love you more than I can say. Hey, hey. Lights. I want to see all those mobile lights. This is going to be in history, you know. Aji rati dinner goal ase. You know, thank you for your support. And keep supporting local artists, not just me. Moi ekla ke support na kuribi de, moi la local artist kiman perform kuri ase na. Apni khan sob tahan la YouTube channel jabi, kun kun nolibi, sob ke kiba kuri lobi. So, okay, right. And you know this song, you know this song. So where's the lights? Lights, lights, come on. Come on. Loud, loud, loud. Yes, let's sing it together. Come on. Come on. Sing it loud, everybody. Sing it loud, everybody. Thank you. I love you all. Thank you so much. And please, aru najabi de, we have, like, more bands. Bands khan ahibo de. Don't go back. We have bands. Dei. Chalo, thank you. Hello, hello. Mongmeiya Konyak. Mongmeiya Konyak. Are you happy? Thank you so much. Ujai Samuel. Nang Konyak shipjimpu nyoi me, Ujai Pelao nang i perform ne yemeng kema, yewangpu ja ngohnang, tia nang kaiye yong meiye performance phapu jingne minyong phanang. The night is still young, Konyak. The night is still young, Konyak. Sa teman phei, gigs from band. Sa teman phei band lan-e performance phalak ngohnang, üwangne. The first band we have is Alive Band. Now I give time to Alive Band. Rock the stage, put the stage on the fire. It's all up to you, Alive Band. A special request to all the band members. Alive Band piche te, The Y King, next, Mon Music Society, apni khan accordingly time lobole janai di ase. I will not be announcing again. So I request all the bands to kindly take the time accordingly. Hello, check. Hello, check. Hello, sound check. Hello, hello. Hello, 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 sound check. Test, test. Good evening. Numan khongkam bade happy Aoleng üwangne. I'm sorry we took a little time today for this sound settings. And anyways, we're going to start now. Living my life truly. So put your rose-colored glasses on and party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like you missed it song. We, yeah, we think we're free. Drink this one's on me, we're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted song. We, yeah, we think we're free. Drink this one's on me, we're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Are we tone deaf? Keep sweeping it under the mat. Thought we could do better than that. I hope we can. Scuffle till we're living in a bubble, bubble. Scuffle till we cannot see the trouble, trouble. So put your rose-colored glasses on and party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted song. We, yeah, we think we're free. Drink this one's on me, we're all chained to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Hello, hello. Volunteers lan, volunteers lan. Chingmei lam linge hatüo sofa seats aoshin ngoiya pei tüo hatüo ütang te inlak jingne jai tamnang. Volunteers, please kindly bring the sofa seats up here. Program khotom hua nai de, Konyak, program khotom hua nai de. Saman biya nokoribi, jhagra nokoribi. Konyak, tahti tala, hüpoi hongli tüoh, mongmei tüoh. Next, I request the Y King to take the stage. Table chairs aoshin ngoiya pei, chingmei lam linge hatüo te inlak jingne jai tamnang, volunteers. Tüokhei me teman jei naolan ya, hei naolan mongmeilak jingne, nyoi ngailak jingne she. Tüo nyoi ngailak jingne she. Table chairs aoshin ngohnang, hatüo ütang te inkei she. Tüo ngao jai tamnang. Chingmei lam linge tahti, tahmup. Okpu shinne mongmei tüoh. Hüpoi jaja phei tei mongmenglak ne yengailak jingne tüo shing tamnang. Üne, chingmei lam linge tüo media lan te aowe disturb ne ta meng yo. A special request to my brothers, please and please, please do not disturb the media persons. There are cameras all in four corners. Corner peli me camera ngohnangpu, tüokhei me, nang nyoi ngoh wanglam, kahtoknyu kahtalan-e, yong meipupa lam me ngelak jingne she nang hüke, wanglam ümei haokei. Mi hailakpa ne, mi nulakpa ne yejipe. Hongli mongmeipupa wanglam haokei she tao jai tamnang. Okpu shinne hongli tüoh, okpu shinne mongmei tüoh. Hüpoi, chingmei lam linge media persons lan te, tapok. I would like to request the volunteers to kindly give security to the media persons. Kham shong te aowe ta peikei, kham yoshulak sha, kham yoshulak aowe. Sha ao i-o kham yoshulak. Hello, hello. Chinni ese angpu. Hello, people of God! Let us all jump, come on! Hello, people of Mon! Are you guys having a good time? Are you guys ready to jump with us tonight? You all can come closer, okay? Let us have an interaction. I won't sing alone. All of us will sing together, okay? Apni khan ke olop hekai dibo gana, ena hoina to ekelot ekelot pra gabo de. We won't sing alone. I'll say, moi kobo de, Naomei Konyak teman. Can we all say that? Konyak khan Naomei hoi na nohoi? To kobole paru na naparu? Naomei Konyak teman, Naomei Konyak teman, Naomei Konyak teman, Naomei Konyak teman. Come on now! Give it up for yourself, everybody! Jei hei nao la Naomei Aoleng Monyu me, Konyak jatnyu mongmei pu yi. Once again, come on, say. Hai, oh, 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 hai. Ja hei ja te tai wen pu phei, Konyak Aoleng Monyu mo, ha Kahwang kan pu, Konyak jatnyu. Kahwang e kan pu Konyak jat, longmei naomei ya sei ye, Youngwanpa te min yong pa ha. Kahwang e kan pu Konyak jat, longmei naomei ya sei ye, Youngwanpa te min yong pa ha. Everybody, hai, oh, hai. Hai, oh, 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 hai. Give it up for the guitarist, come on. Naomei Konyak teman, Naomei Konyak teman, Naomei Konyak jatnyu. Come on, everyone together. Naomei Konyak teman, Naomei Konyak teman, Naomei Konyak jatnyu. Kahwang e kan pu Konyak jat, longmei naomei ya sei ye, Youngwanpa te min yong pa ha. Kahwang e kan pu Konyak jat, longmei Once again, come on. That was wild, guys. Come on. Y'all can come, okay? Dur de na thikina. Since it's coming to the end, let us all enjoy together, okay? Moi age age piche te thakam te olop hunise, olop party gana khan gaibi na na. Hindi gana gaile bi bishi bhal hobo na. So, we'll come up with a Hindi song. Sob manu jana la gana hobo de. So, let us all sing Vibe together, okay? मेरे बिना मैं रहने लगा हूँ, तेरी हवा में बहने लगा हूँ। जाने मैं कैसे तेरा हुआ हूँ, मुझे तो लगता है मैं शायद तेरी दिल की दुआ हूँ। तुझको जो पाया, आहा, तो जीना आया। अब ये लम्हा ठहर जाए, थम जाए, बस जाए हम दोनों के दरमियाँ। Come on, jump, everybody! मेरे बिना मैं रहने लगा हूँ, तेरी हवा में बहने लगा हूँ। जाने मैं कैसे तेरा हुआ हूँ, मुझे तो लगता है मैं शायद तेरी दिल की दुआ हूँ। हाँ, तुझको जो पाया, आहा, तो जीना आया। अब ये लम्हा ठहर जाए, थम जाए, बस जाए हम दोनों के दरमियाँ। हाँ, हाँ। Come on, everybody, jump! पहले से ज्यादा मैं जी रहा हूँ, जब से मैं तेरे दिल से जुड़ा हूँ। राहों पे तेरी चलने लगा हूँ। तू मेरी मंजिल है, तेरे कदमों पे बस रुकने लगा हूँ। हाँ, तुझको जो पाया, आहा, तो जीना आया। दरमियाँ, हाँ, हाँ। तेरी नजर में नई सी अदा है। কৰিছে, হিন্দী দি কৰিছে, একবাৰ ইংলিছ ট্ৰাই কৰিছে কালি। আপুনি জানিলে কালি, and then we'll all sing together, okay? Are you guys with me tonight? Shall we sing together? Shall we sing together? Let's go! Okay, all the way from Tizit. We have different members. I'll introduce you all, okay? We have on the rhythm, Mr. Honche Gopa. Come on, give a round of applause for him. We have Jungshi Tunir on the lead. Come on, everybody. On the bass, we have Mr. Wang Lin. On the drums, we have Mr. Atsa. And this is your front man, Yamaluke. So, this is the Vikings band signing up for tonight. One, two, three, go! It's you. Come on, everybody. It's you. Look how they shine for you. hello. The Vikings, hanam te, tele tele mongmei le, KSU-e. KSU-e, Vikings te tele mongmeipu jo. Hello, mongmei ja. Just trying. Hello, mongmei ja. Tele mongmei ja. Okay, thank you so much. Next, we have Mon Music Society. Check. Hello, hello. Chingmei lam linge hatüo. Khamsong ne yong ta okay. Üje ünaolan. A special request, please. Kham osor te naibi, olop piche te ghuraibi. Enjoy kuribi. Biya napabi, enjoy kuribi. Iman osor te naibi. Ane, chingmei lam linge. Aro, pani namaribi. Sound systems te pani lagile bishi dam la ase. Etu biya hoile ami khan sob laga bodnam ase. Chingmei lam linge. I'm requesting all the audience to kindly refrain from throwing waters to the sound system because the sound systems are very costly. Hello. Morom pra pani namarile bhal ase. Sai hisab te mohan to Nagamese gana gaine end hol nishina lagi ase to. Very unfortunately, mohan la kokai pilau to Tizit te ase. Etu para mohan English gana he kuri dibo de. Thank you so much. Iman jun ahi kena iman moja para cheer kuri ase. You guys are awesome. Whether it is English hobi, Nagamese hobi, nohole Hindi gana hobi, we'll just enjoy, okay? Ga manu to gai thakibo, dance kura manu to dance kuri thakibo. Hoi na nohoi? Yeah, that's the attitude. This time, mohan heritage te kisim kisim bishi notun notun dikhise hoilebi, there's one thing that I really want to, you know, highlight ek, etu heritage la perimeter bhitor te ekta dustbin bi thika nai o. So, dustbin ekta bi thika nai, etu para, instead of throwing the apni khan la trashes khan yate, don't throw around. Pick it up, throw it somewhere. Okay? Etu para yate kiman jon ahi kena ase, chokri chokra khan bi bishi ase, etu para trash toh khushi khushi na phelabi. Ekdam responsibility thuri kena, etu trash nijor para kha loa kura etu trash khan toh bhal para jaga te, ekta jaga te phelai dibi de, koina etu request kuri ase. Moi toh country manu ase, etu para country gana duita gai dibo de. Let's get groovy, all right. Hello, check. Hey, sob manu bi na khushi khushi dance nohoi de. Moja para dance kore. Na kore. I will do like this, okay? Groovy, groovy. Here we go. I know it ain't all that late, but you should probably leave. I recognize the look in your eyes. Yeah, you should probably leave. Here we go. 'Cause I know you, and you know me. We both know where this is gonna lead. You want me to say that you want me to stay, and you should probably leave. You should probably leave. There's still time for you to finish your wine, and you should probably leave. And it's hard to resist. Alright, just one kiss, and you should probably leave. And I know you, and you know me. We both know where this is gonna lead. You want me to say that I want you to stay, and you should probably leave. Yeah, you should probably leave. Like a devil on my shoulder, you keep whispering in my ear. And it's getting kinda hard for me to do the right thing, babe. I wanna do the right thing, baby. Sun on the skin, 6 a.m., and I've been watching slip. Honey, I'm so afraid you're gonna wake up and say that you should probably leave. Here we go. I know you, and you know me, and we both know where this is gonna lead. I want you to stay, want you to stay, and you should probably leave. Yeah, you should probably leave. Hey, etia la gana tu na, ena ase de. Meaning moi koi dibo de. Ki hoile bi beer khaise koile to heartbreak nohoi. Na, maiki para to heartbreak koribo, hoile bi beer para to heartbreak nokore. Beer never broke my heart. Hey, here we go. Small days burst my life. Couple beautiful girls tell me goodbye. Trucks break down and dogs run off. Politicians have been fired by the boss. It takes one hand to count the things I can count on. There ain't much, man, that ain't ever let me down. Long neck ice cold beer never broke my heart. Like a diamond ring, a football dream tore this boy apart. Like a neon dream, just turn on me. The bars and this guitar. Long neck ice cold beer never broke my heart. She was a Carolina blue jean baby. Fire in her eyes drove me crazy. Was rich till she left town. Didn't know that I know no. Long neck ice cold beer never broke my heart. The diamond ring, the football team torn this boy apart. Like a neon dream, it just tore on me. The bars on this guitar. Long neck ice cold beer never broke my heart. Here we go. It takes one hand to count the things I count on, but I got one hand scraping down on a long neck ice cold beer never broke my heart. Diamond ring, a football team, I torn this boy apart. Like a neon dream, it just tore on me. The bars on this guitar. A long neck ice cold beer never broke my heart. Hey! Oh, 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 hey, yo, hey. Here we go! Oh, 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 hey, yo, hey. Oh, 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 hey, yo, hey. Can you get it, Johnny? time helps. On my left, this is Aman Konyak. Besi sundor ekta, voice bi solid ase. On the far left, Ricky Aham. And the next is Longsha Konyak. On the drums, Aman. On the bass, Lima. So yeah, can we give a round of applause? Come on. Thank you so much. Thank you so much. Enough for tonight. So yeah, thank you so much. Apni khan la enthusiasm dikhi na bishi khushi paise. Thank you so much again. Happy Aoleang Konyak! Shall we end the night here? Shall we? Hey, khotom hi kori dibo dibo. Apni la josh bishi hoise. Acha, acha, acha. Chalo, chalo. Thank you so much. Thank you so much. But on my request, hey, on my request, I would like to request our brother Samuel to give a special performance to all of us. Are you happy? Ekta gana gabo dei. After that, Happy Aoleang is over. I would like to request our brother Samuel to kindly take the stage and put the stage on the fire. Are you ready, guys? Are you ready? Happy Aoleang! Happy Aoleang! Mongmaya! Mongmaya! Thank you so much. The stage is all yours, brother. Please, chumai lam linga, sound system di yakta si payu. The sound systems are very costly. This is our properties. Okay, so my humble request to all of you to kindly refrain from throwing the waters on the sound system. Okay. Itu tu huni ne, oje Samuel dibo, around the dibo dei. Hai. Apni ena comments kuri thakile to, oje Samuel dibo, around the dibo. Hoilebi moi ase, eku nohoi, olai dibo. Ahi ase, tai ahi ase, olop bear kuri dibi. Morom para kham namaribi de, kham, no, please, please. Kham namaribi de, kham namaribi. Kham ta sukai sa. Ipai la sa sa. Chenga iba pare, minute cha. Here's an information. Chingmei Lamling, if anyone happens to found a phone that belongs to the president of Mon Area Students Union, kindly submit it to me. Hey, morom la, phone paile yate ani dibi koina ekta janai di ase, etu ami Mon Area Students Union la president laga phone ase. The stage is all yours, brother. Hello. Hello, all inga teman mula jing ngohnang. No hanky panky, just enjoy. No hanky panky, just enjoy. No fighting, nothing, nothing. Just enjoy. Greet everyone like happy or like it was, eh? All right. And I wanted to invite my brother Bilal, but wait. So, sorry, but I, same time he visit na. Visit ekta program hoi jaise. So, upai nai. To, no, we wanted to bring Hentok. We wanted to bring Hentok and my brother Bilal.